Helo, a chroeso I Gareth. Heno, nwch chi ddall hwnna mewn 13 eiliad. Heno, bob tro, dwi gael cwmni bwrdd o Sir Fôn, croeso mawr I Elin Fflur. Auf heno. Clap iddi. Haia. Haia, ti'n iawn? Sori, nhw methu ffeindio'r drws. Elin. Hai. Mae yna rhywbeth amdano ti sy'n neud I fi pesychu. Oes. Rhywbeth amdano ti sy'n neud I fi gyfogi. Sorry, o'n I just yn canu greatest hits chdi. O, diolch ti. Ti di meddwl chwythau greatest hit EP? Dwi wedi wneud I Greatest Hits album. Album? Be ti di llenwi fo? Covers? Pam fo fi wedi dod yma jyst I gael chdi yn bod yn gas efo fi? Elin Fflur. Ia. Dwi cyflwyno'r rhaglen y lle. Ti cyflwyno'r heno. Sydd fel y lle, ond I bobl dros 65 sy'n eisiau mynd I gwely'n fian. Felly deitha fi, Elin, sut gys ti job ar heno efo acen Gogledd Cymru chdi? Cos maen nhw licio pobl o'ch de, yndi? Wel. Dwi'n gwybod bod nhw'n cadw Gereth Pennant mewn cwt yn Gogledd Cymru I fynd I book launch bob hyn a hyn. Ond token gog ydi o rili de. Fel sy'n nes ti gael ar y soffa. Dwi'n gwybod beth ddysgu chdi. Dwi ofn siarad efo chdi. Mae Derin bach wedi bod yn deitha fi bod gen ti stori ffynnu am profiad efo crwban mewn cais wings ar heno. Wedi di ddeud dipyn am hynna? Sgen i'n syniad beth ti'n siarad am. Elin. He? Elin. Be? Gwrando Elin, ti'n ma? Ti'n gwybod helpu fi allan o yma, ca? Dwi wedi gweld chat shows go iawn, a mae Graham Norton yn deud, oh, tell us the story about the dog now yourself. A mae Benedict Cumberbatch neu Shirley Bassey yna fel, oh, where did you hear that, Graham Norton? A wedyn maen nhw'n deud stori a maen nhw'n hilarious. Mae gen i 100% hit threat. A ti jyst ddim yn rhoi'n byd yn ôl I fi mama. Na. Gynnwch chi unrhyw stori am ni fel Gafr, Dwynog, Garw, Ci, Cath. A gynna fi ci o blaen. Ar enw Oscar, ond Oce, nath nawn o'r ni neud pick-up. Oce, gwion. Mynd am hwnna eto, oce, mae Elin yn barod dwan, sori. Mae Deryn bach wedi bod yn deitha fi bod gen ti stori. Am ci bach, deitha fi am y stori. Sgenna i'n stori am ci bach. Elin Fflur. Ti'n meddwl sa chdi gallu rhoi enw dau fe fewn efo criw heno? Ella gael fi ar y soffa na. Un o'r main presenters. Oce, na i ofyn nhw. Dwi'n siŵr sy'n wrth I bod cael chdi. Just fideo to di Elin Fflur os yw'n sarcastic. Ti ar Twitter? Yndw. Ni di adi fi ar Twitter? Be di enw chdi arno fo? Gareth 4567. Iawn. Ni di neud wan? Fedra ddim sgan i'n ffôn. Allith rhywun no ffôn, Elin? Mae eisiau adio fi ar Twitter. Sioned? Diolch. Sion, Chris? Iawn. Diolch. Be oedd enw chdi to? Gareth. O, dwi wedi ffeindio chdi. Diolch. Ti'n deud pethau difyr yn yma? Na, really? Syniad am raglen, cwiz lle mae'r wobr yn biliwn. 1000 gwaith gwell na Who Wants to be Millionaire na I gyflwyno. Ia, mae o 1000 gwaith gwell ni. Mae Who Wants to be billionaire. Mae o literally 1000 gwaith gwell. Iawn, oce. Dwi dechrau licio chdi chydig bach mwy fan. Dwi'n meddwl ni ofyn chdi gyna dipyn bach. Diolch. Ben, mae'n hynna ti isio? Ia, mae'n dygosodd o'n. Isio fi fynd o'ma wen? Ia, please. Mae'n dygosodd fan'na. Swn i'n licio dweud fod ti wedi bod yn blesar. Dwi'n rili gwybod beth ddisa chdi. Wedi di cau y drws ag o ffog allan hefyd. Mae'n oeg o'ma. Iawn. Dal y llawen. Fydd hwn allan ar ôl dolyg. Blwyddyn newydd dda. Ti really di dated yn fan'na. Blwyddyn newydd dda. Pasg hapus. Penblwydd hapus. Pen bod hapus I chdi hefyd, Elin. O, diolch ti. Ti'n bod yn glen man.
Na ni Be wyt ti fwy'n yma, ffoc ti? Ta! Cofio am y job hen o'na? Ha? Cofio am y job hen o'na i fi? Na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, Gareth, dwi'n meddwl bod chdi a fi'n fet llawer yna dan. Am hogan o gŵd.